Республикӕйы ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Ивддзинӕдтӕ бахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Уый руаджы къабазы архайд фӕхъомысджындӕр уыдзӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕуты хӕдзар ӕлхӕнын кӕнӕ аразынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн социалон фиддонтӕ дӕттыныл. Кӕмӕн ӕмбӕлынц ӕхцайы компенсацитӕ ӕмӕ ма бӕрнон кусджытӕ се ргом цавӕр хъуыддӕгтӕм аздӕхтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 240 милуан сомы рахай кӕндзысты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕй самал кӕндзысты скъолатӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды сфидар кодтой сӕрмагонд пълан, уымӕ гӕсгӕ хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ скъоладзаутӕн фӕзындзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, инклюзивон ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ. Уый руаджы ахуырады хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. В 2022-2023 году, значит, реализуется масштабная программа по ремонту, реконструкции школ наших. И, конечно, модернизация школ имеет тоже большое значение для системы образования, поэтому я считаю, это очень хороший механизм. Этот вопрос стоит на контроле у руководителя нашей республики, у Сергея Ивановича Меняйло, поэтому правильные и хорошие подходы приветствуются. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл республикон сӕрмагонд программӕмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ къабазӕн хъӕугӕ ӕххуыс уӕлдай ахсджиаг у. Развитие сельского хозяйства и помощь нашим аграрникам – это тоже одно из основных направлений нашей деятельности, поэтому всячески мы должны их поддерживать, много инструментов есть поддержки. Качественная продукция, она должна быть на прилавках нашей республики. Ӕмбырды ма ивддзинӕдтӕ бахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕххуыс уыдзӕн медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕуты хӕдзар ӕлхӕнын кӕнӕ аразынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн социалон фиддонтыл. Ныр ӕхцайы компенсаци ӕмбӕлы ветеринартӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕй 35 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.